Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 10 tarík Novembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Mok hátiyar dóijje Dayor elan, Rohingyare zelottún eri dibor. Fransor hókumotor aros, Daw Aung San Suu Kyi re sáñtire zelottún eri dibor. Malaysia zaibar kucíc, doriyar modé Rohingyar janor luksan. Bormar military toiyari, cóorore wafes hámla goríbar Mok hátiyar dóijje Dayor húciyari. Mok hátiyar dóijje Dayor húciyari, Bangladecor hókumotore Rohingyare bol no dibor. Philippine, Vietnamor bóut salot tuánar hámla, decóttar luksan. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arkan state-or bútore Mok hátiyar dóijje Dayor zimmadaror dinor yadgari dinor modé héndilla Maungdaw, Buthidaung de héndilla aró kissú cóor ókkolor bútottin Rohingya ókkolore héndilla ARSA, RSO de military modé goille de mabola loiyóne héndilla Rohingya ókkolore becá-becí bon gorí rakí lamba thaim foijjonto ziyól maijjil de héndilla Rohingya aziya 80 zon hañsé foijjonto Mok hátiyar dóijje Dayor torfóttun ziyólottún maf diyóna eri diyé buli Mok hátiyar dóijje Dayor hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira. Héçe bútottin Maungdawr de Buthidaungor bútottin becá-becí Rohingya ókkol asé de yíanor fúañtira maiyafuain de héndilla beçain manúic ó asé buli Mok hátiyar dóijje Dayor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira. Muúmikka Arkan state-or bútore decóttu saádde héndilla torika loi furafuri faibolla buli kucíc gorí zaibo buli Mok hátiyar dóijje Dayor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira. Héndilla Rohingya Dayor murubbi ókkol loiyóna Maungdaw cóoror modé Mok hátiyar dóijje Dayor loi dola óiyona muúmikka Arkan state-or bútore torki goríbolla de koum dunúmor bútore milamicí gorí tákibolla buli kucíc goríyona muúmikka decóttu niyot gorí de hé mutabek fura goríbo buli hoiyé. Yían óiye de Myanmar Report. Fransor hókumotor president Macronor torfóttun Myanmar military chief toitta president Min Aung Hlaingor torfóttun 2025 modé decór razar presidentor bút gorí zaibo hoddé íba sóiyi torof hoddé decóttar Dayor beggín loi miliyóna azazi torof bút goríbolla buli Fransor hókumote Bormar military re dorhás goijjé de yíanor fúañtira. Military chief or torfóttun 2021ot power re kob gorí decóttar zimmadar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD president de híbar siyasi sáñti ókkolore bon gorí raikké de hín beggín zoldi eri diyóna decór bútore fosón goré de héndilla torika loi bút gorí zaibolla buli Franse aros goijjé. Aros ar torfóttun military re fosón goré de héndilla cótkora 90 percent or uore foijjonto decóttar ókkole muúmikka military re fosón gorí aiyér buli military chief Min Aung Hlaingor torfóttun elan gorí de yíanor fúañtira. Héndilla kissú baár dec ókkole military bút gorí de íba sóiyi noór buli hoiyóna military uore enzam der buli hoi military torfóttun baár dece abas tulí de ítarare uzan hosóri bondor de asé. Yían óiye de Myanmar Press Report. Myanmar Arkan State de Bangladecor kemor bútottu de Arkan State Buthidaung cóoror elakar bútottin zulumore bordac gorí nofarí áñçar laine, jañsor laine, héndilla bodor laine Malaysia zaibolla ruwana loil de héndilla Rohingya refugee 300 hañsé foijjonto héndilla Thailand de Indonesiar Malaysiar border dormiyanor mazé bácce de héndilla Rohingya ín ehónor thaimor modé border hálotore dahá nozar buli Malaysiar hókumotor hotá hoiya zimmadar Ramli Mustafar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira. 300or bútottin Indonesiar doriyar saidor modé héndilla 10 zon maincóre Indonesiar hókumotor torfóttun basai loi farileyó aró becá-becí Rohingya ókkolore tuwai lot nofadde yíanor uore Malaysiar hókumotor torfóttun becá-becí sinta zahár gorédde yíanor fúañtira. Héndilla 10 zon manúic basai faijjé de, ér bútore kissú Rohingya de ekzon Bangladeci yó asé buli yó héndilla fulicor hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan gorédde yíanor fúañtira. Héndilla Arkan State de Bangladecor kemor bútore yó din bodin hálot hóraf ói aiyédde yíanor fúañtira. na, Rohingya ókkol héndilla zanor uore beca beci luksan foóñsaiye na, héndilla atarafot decór modde zaibolla kucíc gorédde e Rohingya ókkolore ASEAN decór torfóttun miliyena modot gorí zaibolla buli insaniyotor hókkor dáiye aros gorér. Ehónor thaimor modde 300 bútore tin dase 10 zon Rohingyare basai loi farileyó aró Rohingya ókkol tuwai lot nofadde yíanot beci sintar modde asé, ar hítarare zoldi tuwaibolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Military Councilor torfóttun héndilla cóor Mok hátiyar dóijjé dáiye kobza gorí raikké de héçe bútottin sairgán cóorore militaryre wafes dibolla buli Chainar torfóttun Mok hátiyar dóijjé dáire aros goijjé, zaga hínor modde bút goittó dibolla buli héndilla Mok hátiyar dóijjé dáire aros goríleyó Mok hátiyar dóijjé dáiye military de Chainaye hoiyé de hotá yíanore inkar goijjé de híanor fúañti de honó hálotor modde cóor loiyé de ínore military hátor modde wafes foóñsaito nodibo, militaryye hámla goijjé de hínor bodola mumikká zuab diyóna zaibo buliyó Mok hátiyar dóijjé dáir torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modde cóor ókkol kobza gorí raikké de hínore militaryye wafes loibolla buli Russiar President Putinor hókumotor torfóttun nelai de héndilla drone 400 uore foijjonto Arakan Stateor modde estemal gorí na cóor ínore hámla gorí wafes loibo buliyó military ekzonor hotá hoiyar torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Pauna Jan Chopru Saitwe de héndilla Rattidongor modde din bodin plane loi hámla gorí mumikká drone loiyó hámla gorí fare de héndilla militaryye dómki ókkol beca beci di aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan Stateor modde Mok hátiyar dóijjé dáir torfóttun Bangladecor hókumotore ehón beca beci hosúrbon di aiyér de híanor fúañti na Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dái héndilla ARSA, RSO de, ARA de aró Rohingya dái miliyena Bangladecor doriyare koros gorí Arakan State Maungdaw area modde goliyena hámla ókkol beca beci gorí aiyér de híanor modde Arakan Stateor modde asé de decóitta ókkol beci dhorot de sintar hálotor modde asé buli hoi Bangladecor hókumotor de Rohingya hátiyar dóijjé dáire Mok hátiyar dóijjé dáir torfóttun hosúrbon di aiyér de híanor fúañti na. Héndilla Bangladecor hókumotor BJP torfóttun Rohingyar hátiyar dóijjé dái ókkolore héndilla lorai training de modot ókkol beca beci gorér de héndilla asé buli hoi noiya ekkán héndilla Rohingyar hátiyar dóijjé dáir uore de Bangladecor hókumotor uore hosúrbon di aiyér de híanor fúañti na. Mumikká Rohingyar hátiyar dóijjé dái ókkole héndilla Bangladecor doriyare koros gorí Arakan Stateor modde goliyena hámla de lorai ókkol beca beci gorér de ibát decóitta de héndilla beca beci ferecani hálotor modde mukabela gorí za forer buliyó Mok hátiyar dóijjé dáiye elan gorér de híanor fúañti na. Bangladecor hókumotor torfóttu inore zoldi rukibálla de ar action loibálla de mumikká inore saf nodedde óile Bangladecor de Mok hátiyar dóijjé dái loi taallukot asé de iba mumikká hóraf ói zaibo ar homi zaibo goi, mumikká ferecani boni aibó de héndilla rasta beci dahá zar buliyó Mok hátiyar dóijjé dáiye Bangladecor hókumotore huciyari der. Ar sáre torfóttun Arakan Stateore torki goríbolla lage de héndilla saman loi kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Filipinor de Vietnamor modde faní banar de héndilla beca beci zor boiyar lussanor zoriya 400 uore foijjonto Filipinor e decor modde manúic mara zaiyóna héndilla 1 miliyon 10 lakor uore foijjonto manúic ókkolore lariyóna. Ehónor hálotor modde Vietnamor de Filipinor area saidor modde beca beci tuáne hámla gorér de ibá decóitta ókkolorttún héndilla hána fina loi, táka loi, biyaram loi duk fadde yíanor fúañti na. Saf faníyo beca beci omilor hálotor modde ói giyé goi. Gari gura héndilla gór duar de beca beci bilding ókkol lussan óiye de híanor fúañti na. Mumikká decóitta beca beci manúic ókkol tuwai lot nofare buliyó Filipinor hókumotor president Marcosor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti na. Endilla kisímor hámla ibár zoriya decóittar uore beci lussan óiye buliyó hoiyé. Yián óiye de Filipinor report. Alhamdulillah, Arkan Time hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Time Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.